Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости! Сегодняшняя церемония даст старт строительству многоквартирного жилого комплекса «Ахмат». Это важное событие для жителей Шалинского района и республики в целом. Сегодняшние успехи в первую очередь связаны с именем первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. ТӀедуьллур ма сера дон. Стройкаш еш хилча, тӀаккха хӀусамаш еш хилча, дахар дика хилар билгало ю-кх и дон. ТӀаккха вайн Шелахь дон, вай массо а даккхий дуьйш дон, Дала мукъалахь дон, вай декхар дон, адамийн дахар ирсе хилийтар ю. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа болийна некъ хӀара а бу дон, вай даккхий дуьйху Дала мукъалахь дон, хӀора хуьлуш болу кхиамашций дон. Махьамад-Амин ша куратор ваьлчахь дон, дуккха а измененеш йина, хӀара комплекс йоцург центр преобразиться дийр долуш ю, кел школе, кел больнице, тӀаккха кел спорт дон, комплексе дон, объекташ еш дон, хаза дон, центр дӀахӀуттур ю шу Дала мукъалахь дон. Уважаемый Рамзан Ахматович, уважаемые гости, я рад приветствовать вас на официальной церемонии по закладке капсулы, знаменующей начало строительства многоквартирного жилого комплекса «Ахмат». Позвольте мне от лица всех присутствующих, от имени жителей города Шали, Шалинского района и от себя лично выразить огромную признательность нашему дорогому брату, лидеру, главе Чеченской Республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову. Всё, что делает Рамзан Ахматович, направлено во благо настоящего и будущего чеченского народа. Дела реза хуьлда, лараме паччахь. ХӀинца тӀаьхьарчу заманчохь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, вай куьйгалле веачахьана, цо вайна дӀаболийначу некъаца вайна маршо яьлла-кх. ТӀаккха тахана Дала Ӏалаш войла паччахь Рамзанас хӀокху къоман дуьхьа шен могушалла, тӀаккха шен даьхни ца хьош кхаъ хьоьгуш, ирсе дина къам ду-кх хӀара. Делий, элчий, берриг эвлаяаш, устазаш реза хилла Рамзан-Хьаьжа. Дала хӀара дика белхаш бан тхуна дуккха а хьо а вахавойла, Аймани-Хьаьжа а яхайойла, Дала Ӏалаш дойла, доӀа дийр ду-кх вай Дала мукъалахь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام.